Ok, vamos a ver. So, Troy-Bilt, Will Not Start, Sharpen Blade, Check Oil. Lo que vamos a hacer es checarle el carburador. Vamos a tener que limpiárselo. Lo primero que vamos a hacer o necesitar va a ser un dado número 10, un dado del 5 octavos, un desarmador y unas pinzas. Obvio, un recipiente para echar la gasolina usada o mala. Y es todo. Vamos a empezar quitando esta cubierta de arriba, la tapa del filtro del aire aquí, y con el dado número 10 vamos a quitarle la parte de arriba, que es el recoil. Es más fácil si lo hace uno de esta manera, porque tienes acceso acá a maniobrar con todo esto. Pero ahora vamos a quitar el asamble del filtro del aire donde va montado el carburador. Vamos a quitar esta parte. Este respiradero se lo podemos quitar o se lo podemos dejar así. También lo podemos desconectar de acá de atrás, pero pues bueno, vamos a quitárselo de aquí. Bueno, esto está así. Vamos a quitarle o a desconectarle el tanque de la gasolina del carburador para deshacernos de esta gasolina que no sabemos si esté buena, si está mala. Aquí parece que no sale. Si ven, no sale, está tapado. Y puedo ver aquí que se separa así las gotitas de gasolina o de líquido, pero puedo ver que no es gasolina, es algo más pesado. Esto es agua. Se ven cómo se separan las burbujitas ahí, las bolitas de agua en este caso. Okay, como les digo, no es gasolina, es agua. Bueno, eso quiere decir que tenemos agua en el carburador. Entonces vamos a deshacernos de esta agua. Ahorita vamos por lo pronto a limpiar el carburador. Lo que vamos a hacer aquí es lo sacamos aquí con cuidado, lo ponemos en un ladito, y esta cosa es para que le demos revoluciones con el mismo aire que aviente de aquí. Ok, vamos a desconectarlo entonces. Estamos de aquí y aquí, y con el 10 la desconectamos de aquí y aquí y la sacamos. No es necesario quitarlo todo completamente, porque pues para qué, así lo dejamos, porque lo vamos a volver a poner y apretar otra vez. Ok, vamos a empezar sopleteando poquito, y con el mismo número 10 lo vamos a abrir aquí. ¿Ven eso? Pura agua, cochinero y todo. Vamos a limpiarlo. Vamos a poner en la canastita de limpiar carburadores y para lo que queremos el desarmador es para quitarle de aquí adentro el jet. Está muy duro. Ok, vamos a quitárselo para poderlo limpiar bien. Puede ser que tenga residuos de óxido o de cualquier otro mugrero. Vamos a quitarle el pin, el flotador y la aguja. Oh, miren qué rápido salió muy facilito. Esta
este va aquí y luego este va aquí. Ya lo quitamos este y luego ya salió este, ¿ok? No sé si se han fijado que algunas veces las máquinas dan como así como surging, like que aceleran y desaceleran, like entonces eso se arregla quitándole este jetcito aquí. Y la razón por qué hacen eso es porque este agujerito que está aquí, este de aquí, está tapado. Vamos a asegurar que lo vamos a destapar y ya destapado pues lo vamos a ver. Vamos a ponerlo aquí por 10 minutos y luego lo vamos a armar otra vez. Mientras tanto podemos darle una sopleteadita aquí al área del carburador. La mayoría de la gente lo que hace es, vamos a cambiarle la bujía. Le cambian la bujía y sigue sin arrancar o sin prender la máquina. Cabe decir que el 98-97% de las veces no está relacionado con la bujía. Eso es todo relacionado con la gasolina. Pero bueno, vamos a esperar los 10 minutos y vamos a ver. Vamos a mientras destapar esta cosita. Aquí tengo unos alambritos que quité de un cepillo. Esto lo quité de un cepillo. Entonces están perfectos para... Esto está destapado ya aquí. Esto ya está listo, así. Bueno, ahorita vamos a esperar unos 10 minutos y vamos a ver si prende, ¿ok? Ahí. Mientras limpiamos el carburador, vamos a afilar la navaja. Aquí es donde vamos a usar el dado de 5 octavos para quitar la navaja. Facilito. No está tan mal. Esta navaja está muy bien. Pasa que ya no les funcionó la máquina y pues ya no la pudieron usar. Vamos a darle una desbasadita aquí. Además una pequeña desbastada aquí y vamos a terminarlo allá abajo en el banco de la lija. Vamos rápido aquí. Si ven aquí, así, si le ven ya como quedó aquí bien parejita, muy bien la navaja. Ok, vamos a ponerla. Ok, perfecto. Vamos a poner la navaja igual como la quitamos.
Aquí 5/8 y listo. Se me olvidó decirles, nunca se olviden de su protección para sus ojos, que no les va a caer algo en sus ojos, algo de la navaja o alguna esquirla pequeñita o algo, y pues sería muy malo, ¿verdad? Bueno, nos quedan 3 minutos aquí. Oh, el tanque hay que limpiarlo porque tiene agua. Ya. Buena idea meterle una toallita ahí para que recoja toda la humedad del agua. Y también vamos a quitarlo de este lado. Tienen un filtro chiquito. Tienen un filtro chico y ese filtro a veces se tapa con la basurita que le cae al tanque y esas cosas. Vamos a ver. Ok, este es el filtro, este es filtrito, vamos a limpiarlo. Ya que esté limpio, aseguramos que la manguera también esté sin agua. Si no va a salir, como decía mi abuelo, junto con pegado. O sea que lo mismo, junto pegado, pues es lo mismo. Bueno, siempre es buena idea ponerle poquito aquí lubricante para que se... Eso es todo. Vamos a ponerle su abrazadera en su lugar. Y esta cosa ya está lista. Vamos a quitar el carburador de la limpiada. Que no se nos pase sopletearle todos los orificios que veamos. Muy importante para que se pase la gasolina. No quedó de lo mejor, pero al menos ya está limpio. Vamos a limpiar el jet, del main jet. Ahí tiene unos agujeritos aquí, no sé si los alcancen a ver. Y aquí, todos esos deben estar libres de que se pueda ver alrededor, digo, a través de ellos. Como entonces ya se lo ponemos de donde lo quitamos. Y el segundo, que es el que retiene a ese jet grande, aquí. Ok, entonces la atornillamos. No hay que apretarlo demasiado, porque hay que apretarlo, pero no mucho, porque esas cosas muy delicadas se barren muy rápido. Entonces ya le ponemos la aguja aquí y el pin aquí, que es y vamos a checar por alguna fuga, como siempre lo checamos. Si se está ahí la aguja, pues
está bien, quiere decir que no hay fugas. Pero si en caso que estuviera como así, eso quiere decir que tenemos fuga aquí. Pero como ya le vimos, si no tenemos, vamos a ponerlo otra vez en su lugar. Ok. No es necesario ponerle un empaque nuevo. Este está perfectamente reusable. Podemos reusar. Podemos ahorrar $5 que vale la cosita esa, el empaque. Y otra vez con el número 10 lo ponemos. Y no hay que olvidarnos de esta cosita. Y el tornillo para sujetarlo. Ya lo ponemos de la misma manera que lo quitamos. Bueno, vamos a ponerle primero conectarlo y conectarlo aquí del carburador. Ándale, aquí. Entonces hay que ponerle el vane aquí. Aquí no se nos olvide que va primero aquí y va aquí. Entonces ya podemos apretarlo con nuestro dado número 10 aquí. Eso es todo. Esta cosa va aquí en este bracket y esta cosita, este doblez tiene que entrar en esta ranura aquí. Si no, no nos va a funcionar bien la máquina. Entonces ya la ponemos así como la quitamos en su lugar. Facilito. Y antes de poner las conexiones estas, vamos a poner el tanque de la gasolina. El tanque de la gasolina. Eso es todo, no hay que forzar nada. Si lo quitamos sin forzarlo, pues hay que ponerlo igual de la misma manera, no se debe forzar nada. Entonces ya vamos a ponerle su abrazadera aquí y el cubridor del filtro. No nos olvidemos del respiradero que va aquí. Eso es todo. Y ahora sí. Igual, número 10. Es todo lo que necesitamos. Hay que no apretarle de más porque podemos barrer los tornillos. Y si hay que cambiar el filtro, hay que cambiárselo. Este se ve todavía en buen estado. Vamos a dejarle el mismo. Y vamos a ponerle la tapadera del filtro del aire. Y ahora sí, al final ya le ponemos el recoil aquí en su lugar, sin olvidarnos de sus tuercas. La cubierta que va por aquí y este slash para que ganche el segurito aquí. Vamos a echarle gasolina, vamos a ver si nos va a jalar bien, nos va a prender. Vamos a dejarlo aquí mientras. Ok.
sea, como vamos a probar la máquina aquí en la mesa, vamos a fijarnos que no haya nada abajo de la mesa. Ok, vamos a ponerle su tapadera. Y como les digo, vamos a checar a ver si no hay nada abajo de la mesa. Ok, no hay nada que pueda interferir y pueda arruinarnos la navaja o causarnos un accidente malo o algo. Bueno, vamos a ver. Primer jalón. No. Listo. Esa maquinita ya se va. Otra más del día.